Zɔ na wò va Eʋenyawo TV ƒe ya ƒe lã dzi eye nukɔnye nye Efo Kɔdzo. Le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me míalé ŋku ɖe adagana aɖewo ŋu eye adagana gbãtɔ si ŋu míalé ŋku ɖoa eyae nye ne wobe wofi tofi na ame aɖe, nyagbe fi tofi na ame egɔme ɖe? Ema fia be ɖe nya ɣaɣla aɖe gblɔ na ame aɖe, ɖe nya ɣaɣla aɖe gblɔ na ame aɖe eye adagana evelia si ŋu Mía alé ŋku ɖoa, eyae nye ne wogblɔ be wofu ta le ame nu alo woxɔ ta na ame aɖe egɔme ɖe? Tie ko egɔmee nye be nàgblɔ nya vivi aɖe ne ame aɖe si awɔe be ame si nya gblɔm na la, amea nalɔ̃ gbɔwò. Ema wogblɔa be wofu ta le ame nu alo woxɔ eta na ame. Akpe míado go le nusɔsrɔ̃ bubu dzi. Gake na like videoa eye nàmee be wòade ame geɖewo gbɔ ne míado míaƒe dekɔnu kple míaƒe gbegbɔgblɔ ɖe ŋgɔ.